Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. What have you ordered? Be ti di ordro? Be ti di ordro? Be ti di ordro? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? It's not a giraffe, it's a tiger. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. What were they intending to do? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? They have moved to the west. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. O'n nhw wedi symud i'r gorllewin. Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall. Fydd Barrow'n deall. Fydd Barrow'n deall. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? You are not the boss. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? It was him. Fo oedd o. Fo oedd o. Fo oedd o. Fo oedd o. It wasn't me. Was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dad. The devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. We will be waiting under the bed. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle ma Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma Llydaw? Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex.